Ку ҫурта никам та пӑхса тӑмасть унта электрик е сантехник юлашки хут хӑҫан пулнине те астумаҫҫӗ. Ҫитменнине ӑшӑ та ҫук. Кӳкеҫ поселокӗнчи Первомайски урамӗнчи ҫирӗмӗш ҫуртра ҫавӑн пек нушаллӑ пурӑнаҫҫӗ. Мӗне пула лару-тӑру япӑхса кайнӑ тата хӑҫан лайӑхланасса кӗтме пулать? Ку кӑткӑс ыйтусене Леонид Петров корреспондент уҫӑмлатма тӑрӑшрӗ. Первомайски урамӗнчи ҫирӗммӗш ҫурт пӗрре пӑхсан аптрамасть курӑнать. Анчах та ҫурт йӗри-тавра ҫӳп-ҫап куписем выртаҫҫӗ. Подъезд алӑкне уҫсассӑн шалтан ырӑ мар шӑршӑ тухать. Ҫакна кунта пурӑнакансем ҫурта пӑхса тӑракан управляющи компани ҫуккипе сӑлтавлаҫҫӗ. Шалта пире мӗн кӗтет, хальлӗхе вӑрттӑнлӑх. Ку пилӗк хутлӑ ҫурта 1980-мӗш ҫулта хута янӑ. 147 пӳлӗм хваттерте 245 ҫын пурӑнать. Кунта пурӑнакансем темшӗн пирӗнпе калаҫма вӑтанчӗҫ, камерӑна курсанах тарса ҫухалчӗҫ. Пӗрремӗш хутри Надежда Бормакова кӑна чунӗ кӳтсе ҫитнине пытармарӗ. Ҫакӑнта юхса тӑрать пирӗн ҫак тӗлтен кунӗн-ҫӗрӗн юхать. Мӗнсем, ак ку енче уже кӑмпасем ӳсӗҫ пирӗн, ак кӑмпасем ӳсӗҫ ҫакӑнта. Ак ҫак ӗнтӗ тата хӑрушлӑ. Ҫакӑнтан туалетран веҫ юхать. Но кунта пӗрремӗш хутра сирӗн шыв пур-и? Шывӗ пур. Но только ҫак второй этажсенчен, третий этажсенчен пирӗн пата ҫакӑнта веҫ мусоранса тӑрать. Шыв юхса тӑрать. И пирӗн светсем вообще ҫуккӑ. Икӗ ҫул каялла ку ҫурта пӑхса тӑракан компани пулнӑ-ха, анчах килӗшӳ вӑхӑчӗ тухсан ӑна малалла тӑсма килӗшмен. Ыттисем вара конкурс ирттерсен те аукциона хутшӑнман. Ҫакӑ ҫуртра пурӑнакансен коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн парӑм пухӑнса кайнипе ҫыхӑннӑ. Паянхи куна вӑл 300 пин тенкӗпе танлашать. Ҫакна пире республикӑри ҫурт-йӗр инспекцийӗн ертӳҫи Виктор Кочетков пӗлтерчӗ. Ҫуртра лару-тӑру питӗ кӑткӑс. Укҫа-тенке парӑмҫӑсенчен унчченхи управляющи компани халӗ те шыраса илеймен. Тӳлеменнисемшӗн вара ыттисен нуша курма тивет. Кунта пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, ҫӳлти хутсенчен пӗрремӗш хута шыв сӑрхӑнса тӑрать. Ҫавна пула электричество пӑралукӗсем чӑтаймасӑр лампочкӑсем ҫуна-ҫуна каяҫҫӗ. Сюжета хатӗрленӗ вӑхӑтра эпир видеокамера ҫуттине усӑ куртӑмӑр. Кунта пурӑнакансен коридорта такӑнса ӳкесрен хунар ҫутипе усӑ курма тивет. Халӗ электроэнергишӗн тата шывшӑн тӳлемелли квитанцисем уйрӑм. Ҫавӑн пекех тӗп юсавшӑн укҫа куҫармалла. Ку ҫуртра вара кам кӑна пурӑнмасть пулӗ. Сельское поселенинчен илсе килнӗ, наверное, унта кам квартирӑсем тӳлеймеҫҫӗ, наверное, ҫавсене яраҫҫӗ кунта тоже. Ӳсӗрсем ҫӳреҫҫӗ постоянно. Кунта чӗнмен хӑнасене кӑмӑл туманнине хамӑр та кӗҫех ӗнентӗмӗр. Интервью илнӗ вӑхӑтрах пӗр ӳсӗр хӗрарӑм видеокамерӑна ҫапса ӳкерчӗ. Управляющий компани пирӗн ҫук. Эпир никама та кирлӗ мар, ӑшӑ памаҫҫӗ. Киле пуҫланать отоплени парас, параҫҫӗ памаҫҫӗ, мы даже пӗлместпӗр. Малтан илнӗ чухне нормальный ситуаци пулнӑччӗ, а халь вот виҫӗ ҫул уже одно и то же. Николай Максимов пӗр пӳлӗмре икӗ ачипе тата мӑшӑрӗпе пурӑнать. Вӗсен те лару-тӑру ыттисен пекех. Сивӗ тата нӳрӗ пулнӑран стенасем кӑвакарма тытӑннӑ. Кӗрсессӗн сразу кӑвакшӑш. Ун пек малтан пулман. Стенисем те, чӳречисем кӑвармаштарӗҫ. Халь каллех хам укҫаран тумалла. Веҫех ремонт. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатас тесе эпир Шупашкар район администрацине ҫул тытрӑмӑр. Анчах та пӗр тӳре-шара та калаҫма килӗшмерӗ. Чи кӑсӑкли, пире вахтӑран та ирттерсе ямарӗҫ. Кун пеккипе хамӑр ӗҫре эпир пӗрремӗш хут тӗл пултӑмӑр. Чӑваш Ен ертӳҫин администрацине шӑнкӑравласан тин хӑш-пӗр алӑксем уҫӑлчӗҫ. Республикӑри ҫурт-йӗр инспекцийӗнче пӗлтернӗ тӑрӑх, общежитие ҫывӑх вӑхӑтра ӑшӑ памалла. Ҫурта пӑхса тӑракан управляющи компанипе те пулӑшма шантарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Никита Углев.